توحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا ظلوم، فلا عصبة تستبد. Тахана вай Дела бер Дала мукъ лахь, къемат де тӀехӀуттучу цунах шарташ дуьйцур ду вай. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къемат де герга хир ду шуна, хӀара хӀуманаш шуна юккъехь хила долахь аьлла. Тахана дерриге а кегий хӀуманаш ду уьш жайнахь вайна хьадуьйцуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дийцина а ду уьш. Дерриге а кегий хӀуманаш ду уьш. Ша дерриг боху санна вайна юккъехь хьадуьйцуш ду уьш. Хьан тӀехӀоьттина ду хӀара? Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: حج النبي عليه الصلاة والسلام حجة الوداع. ТӀаьххьара пайхамар ша хьаж доьхкучу шарахь, КаӀбат берте дӀа а хӀоьттина, мохь тухуш элча вистхилира, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано элира: يا أيها الناس, элира элчано, хӀай нах, аьлла. ألا أخبركم بأشراط الساعة؟ И къемат де тӀехӀутту билгалонаш йиций ша шуна, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сулайман хьала а гӀаьттина, Сулайманца элира цунна: Я Мухьаммад, йицахь хӀун билгалонаш ю те уьш? И къемат де тӀехӀуттур долу билгалонаш йицахь аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: уггар хьалха и къемат де тӀехӀуттур йолу билгало мила ву шуна аьлча, إذاعة الصلاة, ламаз дуьтур ду шуна нах, вайна гуш ду-кх. Мархин бутт тӀебеача ламазаш до вай. Мархин бутт дӀа ма ваьллехь, цхьана шарахь отпуске баха олий, балас хьарча а бой, кӀоргаза бутт тосу вай. Массара деш дерг ду-кх, сан чохь ду и. Суна цхьаьннехь шу чохь хир ду аьлла а хета суна. ХӀора стаг шен дегӀан лааман тӀаьхьа вуьзур ву хьуна. Дала и боху хьуна хьоьга, ма делахь и хӀума. Жоьжахатин рухь аьлча, даг чу хьо тӀелоцур дац хьуна цо, хьуна хьалха, хӀаъ, хӀаъ, дика ду, дийр ду ас аьлла, иза а тӀе а лаьцна. ДегӀа а ваьлла, шен дегӀан лаам кхочушдийр бу хьуна цо. Вайна массарна гуш ду иза. وتعظيم رب المال, даьхни дерг вазвийр ву шуна. И даьхни дерг вохучарна хьалуьйтур ву шуна, некъ битар бу хьуна цунна, иштта куберсан хьаьжцӀа хир ву хьуна цунна хьалха массо а, вайна массарна гуш ду иза тахана. فقال سليمان, Сулайманца элира цунна: يكون هذا يا رسول الله؟ И хӀумаш хир долуш ду те, я Мухьаммад, аьлла. Элчано жоп делира цунна: نعم، والذي نفسي بيده, сан керахь, сан керахь долчу Делан цӀа а ван, я Сулайман, и хӀумаш тӀехӀуттур долуш ду хьуна, шен умматана. Вайна гуш ду-кх и дерриге а тӀехӀуттуш. ТӀехӀоьттина а ду. ويصدق الكاذب ويكذب الصادق. Бакъ луьйш верг харц вийр ву хьуна, харц луьйш верг бакъ вийр ву хьуна. Вайна массарна а хууш ду иза. Дала и боху шуна бохуш, вай бакъдерг дӀадуьйцучу хенахь, хӀаъ, хӀаъ бохуш, хьалха бу цхьа пхи-ялх боху вай, массара маьждигехь ду и хӀуманаш. Баккхийнахь хӀаъ, хӀаъ, хӀаъ бохуш, дегӀан баьлла элча иштта, дац и, сан вара да иштта лелийна дара, сан вара да вуьшта лелийна дара бохуш, и хӀуманаш лело ду вай массара. ХӀара мила ву те хӀара дин кхайкхийнарг? АллахӀ вац хӀара дин дуьйцуш верг. И вара дайна довзийтинарг хӀара вац. Ва ма ву вай массарна ма хаьа. Вара дайшна тӀе ма детта массара, шен дегӀан лаам хьалха баккха гӀерташ. Суна лиъна иштта ала вара дайна геъ ца тоьттуш ю. Суна иштта лиъна ала. Ма бехбе и нах. ويؤتمن الخائن. Тешаме ву бохуш волу стаг ямарт хир ву хьуна. Хьуна уггар тешаме ву бохуш волу стаг хьуна ямарт хир ву хьуна. Пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зама йогӀур ю шуна шен умматана. Нах цхьа стаг вуьйцур ву. Мел тешаме стаг ву и. Массара нах тешаме хӀума лур ю цунна. Амма дика хьаьжча, цул ямарт стаг лур вац шуна. Иза а вайн массарна а гуш ду. يتكلم في الناس ما لم يكن يتكلم. Нах къамел дийр ду шуна цхьа дагах лаьцна. И дагах цӀанвина вара цкъа дина а доцуш долу хӀума. И даг бехвийр ву шуна. И даг ваххабист ву, и даг боьха хӀума ю, цунна бен хӀума я яц бохуш нах къамел дийр ду шуна. ХӀун аьлла динарг хилла, хӀун аьлла цунах. ويذهب الإسلام فلا يبقى إلا اسمه. Бусалба дин дӀадер ду шуна шен уммат юккъара. Эцу бусалба динах цӀе ден хӀумма а йисур яц шуна. Бусалба дин ма дуй бохуш, цӀе ден хӀумма а йисур яц шуна шен уммат юккъера. Массо а хӀума дӀадер ду шуна шен уммат юккъера. Дин ду, ислам дин ду бохуш, цӀе ден хӀумма а йисур яц. ويذهب القرآن فلا يبقى إلا اسمه. Къуръан дӀахӀоьттур ду шуна ласта тӀера, эцу Къуръан цӀе ден хӀума а йисур яц шуна. وتحل المصاحف بالذهب. Ӏелам нах Къуръан тӀехь ду боху бохуш, даши хьарам хьанал дийр ду шуна бусалба наха. Бан ма бу вайн динехь, кӀелг дашо бухарш даьхкина, коча дашо заьӀарш даьхкина, гуш ма ву вайн массарна уьш буй. КӀелшно хьарам ма дина даши леладар, вайн хууш ма дуй. Пайхамар хьадис ма ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна тӀекхаьчча, и мухӀар ма леладелахь, и мухӀар лелочул а цӀе юккъера алу хьаэца хьайн гонах цӀе лелаелахь. Алу лелаелахь и дашо, мухӀар лелочо хьайн кӀелг. Иза эрна аьлла дош дац. ХӀара куралла бохуш, дашо мухӀар ма ду сан бохуш, я пайда бац цунах. Хьуна кхана дохуш, къематдийнахь дуьхьал хӀуттур дош ду. Цунах Дала Ӏалаш дойла вай. ويتزمل ذكور الأمة. Сан умматах болу дегнийн бестина хир бу шуна. Иза а гуш ду вай. Дац, массо а бестина хир ву боху дац иза. Цига хьалаьцна хӀун ду? Хьарам хьанал даьхни къетта а ца деш, миска нах белха а беш, церан ризкъ Ӏа а бахьаш, да а дууш, бестина хир бу шуна и нах. Иза а гуш ма ду вай массарна. وتكون مشهورة الإماء. Цхьана хенахь лай хир болу нах гӀарабевр бу шуна нахана юкъахь. Цхьана хенахь когаш Ӏуьйр, жаӀу тӀехь жаӀу хилла волу, верзина цӀенвелла волу даг. Цхьана декъачу дарже дӀа а хӀоьттина, цунах кура даг хилла, наха вийца а вуьйцуш, цхьа даг хир ву шуна цунах. ويخطب على منابر الصبيان. Маьждиг чохь минбарш тӀехь кегий нах хир бу шуна дин дӀакхайкхош. Иза а вайна гуш ду. وتكون مخاطبة للنساء. Зударшкий дегнийн къамелаш дан дуьйр бу хьуна цхьаьний кхеташ, охьа а ховшаш, царна хьалха цхьаьний зударий дегнийн цхьаьний элаш охьа а ховшаш, хьо сан доттагӀа ма яра, хьо сан доттагӀа ма ву бохуш, къамелаш дан хӀуьттур бу шуна. Иза а гуш ду вайн массарна. فعند ذلك تزخرف مساجد, маьждигаш кечдан дуьйр ду шуна. Маьждиг кечдан оьшуш дац. Маьждиг муха кечдан дезаш ду? Маьждиг чохь цӀена Делан дуьхьа Ӏамал еш кечдан дезаш ду. ХӀуманаш дӀаэцна кечдан дезаш дац маьждиг. ХӀара Делан цӀа ду, Делан цӀа кечдан оьшуш дац. Делан цӀа муха кечдан дезаш ду? Далла хьаста луш кечдан дезаш ду хӀара. وتطويل المنابر, минбарш лекха хир ю шуна. Маьждигийн минбарш лекха хьалавур ю шуна, иштта ша-ша къийса а луш. ХӀан-хӀа, Аргунехь ерг лекха ю, хӀан-хӀа, гӀалахь ерг кхийна-кхийна боху бохуш, иштта къийсалур бу шуна нах. Иштта лекха хир ю шуна. وتكسر الصفوف مع قلوب متباغضة. Маьждиг чохь дуккха а магӀарш хир бу шуна. И маьждиг чохь дуккха а дӀахӀиттина болу магӀарш юккъехь, вовшах реза воцуш, оьгӀаз оьхуш, хьагӀ нах хир бу шуна. Шиъ уьйр-уьйре дӀахӀоттийна волу хилла шиъ, дегӀа чохь вовшах хьагӀ хир ву шуна. Иза а вайна хууш ду массарна. Сулаймана элира: يكون ذلك يا رسول الله. Я Мухьаммад, хир долуш ду те и вай умматах, эс дайта хьан умматах хир долуш ду те аьлча? Пайхамар, сан керахь доцу ас Делан чӀагӀо йо, Сулайман, хир долуш ду хьуна. ТӀаьхьарчу заман чохь 10 туьллуш стом 100 хир бу хьуна, 100 туьллуш стом 10 хир ю хьуна, гуш ма ю вайн, Ӏан юккъехь харбуш хуьлу вайн. ЦӀаллиг вара цӀа хуьлуш йоцуш хилла. ХӀинца маьршаш хуьлу, помидораш хуьлу, массо а хӀума хуьлу Ӏан юккъехь. ТӀаьхьара зама ю шуна, вежарий. Шайн ийманаш цӀагӀде, даларна кечам бе, И валар хӀора стагана тӀаьхьахӀоьттина еш ю. يكون المؤمن فيهم أذل من الأمة. Бусалба стаг цу заман чохь нахана юкъахь лайял сийсазвийр хир ву хьуна. ЦӀена бусалба дин лело гӀерташ волу стаг сийсазвийр ву хьуна. ДӀаваккха иза, шен ламаз деш стаг вай, дӀаваккха, лай санна сийсазвина лелор ву. Лелош ву, массарна а хууш ду, лелош ву. ويذوب قلبه في جوفه كما يذوب الملح في الماء. Бусалба нехан дегнаш чуьра ийман дӀадер ду хьуна, хи чу тесна туьха санна. Хи чу тесна туьха санна бусалба нехан дегнаш чуьра ийман дӀадер ду хьуна. Пайхамара дийцина зама ма ю шен умматан ийман чоьнал дуттур ду шуна бохуш. Гуш ду-кх вай ийманца муха ду. يكتفي الرجال بالرجال والنساء بالنساء. Стегарий стегаршний шен лаамаш кхочушдеш хир бу хьуна. Зударий зударшний шайн лаамаш кхочушдеш хир бу хьуна. ХӀора стаг вовшах марзо эцаш хир ву хьуна. ТӀаьхьара заманчу. Иза а вайна гуш ду. فعند ذلك يا سليمان تكون أمراء فسقة فسقة. Цу заман чохь, я Мухьаммад, Мухьаммад аьлла Сулайман, паччахьаш беш нах хир бу. Бохамаш беш паччахьаш хир бу хьуна. ТӀемаш беш паччахьаш хир бу хьуна. Шаьш цхьа дика до моьттуш. يضيع الصلاة, ламаз тӀаьхьатоьттуш, кхенаш дӀатоьттуш. ХӀан-хӀа, дичхьана дийр дара ас ламаз. ХӀара цӀа чекхдаккха ас. ХӀокхул беза хӀума дац суна. ХӀара дийр ду ас, тӀаккха ламаз дийр ду ас, паргӀат бохуш, шен боху шен уммат болу нах. ويتبعون الشهوات, дегӀан лаамашна тӀаьхьаберзар бу хьуна шен уммат болу нах. ХӀан-хӀа, иза а дина ма, цхьа 100 салават диллина, Дала гечдойур дара аса. АллахӀ Ӏовдур ву тӀаккха, астагӀфируллахӀ. АллахӀ вайга Ӏехалур волуш ву. Вац дера вайга Ӏехалур волуш. Я АллахӀ мекарло чӀогӀа ю шуна вай мекарло. ХӀара кийрара са Ӏабдолчарна, إني تبت الآن боху Дала Къуръан чохь. ХӀинца тоба дина стаг ву аьлча, ша цуьнан тоба къобалдийр дац шуна боху Дала. Дийр дац ша цуьнан тоба къобал. Вала тӀехӀоьттича ша дан веана цунна. Дуьненан кхуллучарна хаза делира ас цунна, бӀаьрса делира ас цунна, мотт белира ас цунна, дуьненна хьадолу Ӏилма а делира ас цунна. Хьанал-хьарам къастадина охьа а делира ас цунна. Шен дегӀан лаам кхочуш а бина, вала волчу хенахь, кийрара са озо долчу хенахь, я АллахӀ, тоба даккха ас хьоьга аьлча, ша къобалдийр дац цу стеган тоба. Дала церан ма дойла вай. فإن أدركتموهم فصلوا صلاتكم لوقتها. Пайхамара аьлла, нагахь санна шу, ша дӀаваьлча шуна и зама тӀеялахь, шайн хан шайн ламаз кхочушделаш. И ду-кх пайхамарца вайга дина весет. Шен-шен хенан ламаз ца до вай, иза данне а ца до дӀаболчара. Суна ламаз дан а ца хаьа. Шен новкъа дахьара Дала суна тӀехь. Шега тӀе ца вогӀу со. И олу вай. ВаллахӀи, несалур вер ву. Шега тӀе воккхур ву ца валахь. Воккхур ву Дала. وقلوبهم قلوب الشياطين. Эцу нехан дегнаш шайтӀанийн дегнаш санна хир ду хьуна церан дегнаш. ШайтӀанийн дог санна хир ду хьуна церан дегнаш. Нахаца цхьа хьалха дӀахӀиттинчеран, ма дика ду-кх ахь машен эцна, возале велла ахь хьара догӀуш а, дӀахӀиттина ма даг чохь, воза ма эца ахь хьара, хӀунда эций те ахь хьара боху. ЙогӀу ма йоьхна, бакъ ю, дика ю, бохуш, дӀахӀиттина и лелор ду. Иштта лелаш ду вай. Цхьаберш, берш бу ала ваьхьар вац. لا يرحمون صغيرا. Кегийчу берах къинхетам бийр бац хьуна. Иза нах. Жима валахь вуьтур вац хьуна цу наха. Тряпка санна айса а лесталуш дийр ву. عند ذلك يا سليمان يحج إلى هذا البيت الحرام. ХӀокху Макка хьаж дехка бохур бу хьуна шен умматах болу нах. يحج ملوكهم لهوا وتنزها. Паччахьаш боху хьаьжехь. Шен лаамаш кхочушдеш лелар боху уьш хӀокху хьаьжехь. Цкъа баьхкинчарна, о, хьажий цӀа ваьлла, Дала хьаж къобал дойла бохуш, нахана хьалха хьаж деттина санна хир ду. Ткъа иза шен цига вахана ма ву, хьаж доьхку бохуш, нахана бича. Иза а гуш ду вай. Хьажий цӀахь бусулба нах летар бу аьлла, леташ бу кхинчи бусулба нах хьажий цӀахь. Лета а летта. Пайхамар хьадис ду, и КаӀбат йохор ю аьлла. Иза ма тӀехӀуттур ю вай. Цу хенахь вай догӀуш. يكون ذلك يا رسول الله, и хир долуш ду те, я Мухьаммад, аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Сулайман, хир долуш ду хьуна, тӀедогӀур ду хьуна. Ӏелим нехан аьзнаш маьждиг чохь динан аз санна хир ду хьуна, жехӀил нехан аьзнаш декъара аьзнаш хир дац хьуна маьждиг чохь. Ӏилма долу даге къамел хьайойтур яц хьуна. Ӏелим нах дӀалахьор бу хьуна. Къуръан лаьттара дӀадер ду хьуна. И Къуръан лаьттара дӀадер ду боху маьӀна хӀун ду? Ӏелим наха маьӀна баьккхина цунна, тафсир дина. И Къуръан хууш болу нах дӀа а оьцур бу хьуна дуьнен тӀера. Иза а вайна гуш ду. وتشارك المرأة زوجها في التجارة. ЙохӀ-эцар лелош зударий хир бу хьуна, тегришти. ХӀан-хӀа, со Хасавюрт воьдуш ю хӀокху таксистиций сайн товар эца. КхуьнагӀа динчий воьдуш ю со, муьнагӀа динчий воьдуш ю со бохуш. Кхаа дийнахь, кхаа бусул зуда ша новкъа яьлла ма дийр дац динехь. Кхечу стагций шайтӀа ду шен боху берш. وتقارب الأسواق. Базарш дуккха а хир ю, базарш уллохь хир ю. И дукха хир ю боху маьӀна хӀун ду цуьнан? ТӀаьхьара заманчохь и базарш дукха хилла, уллохь хир ю, кхин дӀахӀитта меттиг боцуш. Ша ерг базарна дӀагӀур ю. Иза а гуш ду-кх вайна. Шайн гӀо хӀума дечу хенахь, и гӀо хӀума деш гуш доллушехь, и хийцо ницкъ кхочур бац хьуна шен уммате болу нехан. Шен умматехь болу нехан и хийцо ницкъ кхочур бац хьуна. ТӀехбуьйлуш Ӏийр бу хьуна уьш. И шайн гушехь, тахана со валарх терра. Картехь ловш багахь марха а ду дац ца хаьа, картехь ловш ваьхьавшина бу тахана баккхий нах бу уьш. Тахана ваьхьавшина со тӀехвелира ала бела ца хаьа. ХӀунда аьлча суна цхьа а мархана кхеравелира со. ХӀара тӀаьхьара зама тӀехӀоьттина ю шуна. И малх чу бузу агӀор хьалакхеттачул тӀаьхьа вай дина долу догӀа къобалдийр дац шуна. И хьалакхетале дохко долу вай лелийна долу хӀуманаш массо а. Баккхийчу наха чохь болчаьрга ламаз дай. ГӀо хӀума ма дац и ламаз. ЦӀено ма ю иза. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан кӀеда хьалхаш дӀабоьдуш даккхал хилча дийнахь кхузахь хьо чу чохь лийча, ма гуьйцур яра хьуна тӀаьхьара. Яцара аьлла, иштта къа дуьсур дац хьуна тӀаьхьа. Шайн доьзал волчу хӀун до хьажа? Вай кхиош ма вуй? Шер валарна кхоьруш, мац валарна кхоьруш, карахь-марахь кхиош, хьоьстуш, сан бахам ма бо хьо, сан дега юккъера тӀум ма йо хьо бохуш, вай кхиош доьзалхой ма бу уьш. Шен луъу хӀуттойчу дӀалелабойчу бу уьш. Цундела ламаз ца хаьа, марха кхабар хӀун ду ца хаьа, динехь долу кӀезиг долу хӀуманаш хӀун ду ца хаьа, уггар Ӏалам. Кхаа дезаш ду. Дала ийман чӀогӀа дойла вай. Дала Шена дукха езаш хила йолчу тобанах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.